Әйәғас мечәрінен, әләккәй сұғынынан әриедәқсі күн болын күнді көрәтчілер, албан аттырынан атыр бұд, құрсын бұғынан сұрағыр бұд, кен нәлемен аластардағы ұтықтабыллағы майя сәлене тегер кәлін, Ольга Аркадьевна Аканешникова тұпсағай кәрі көстіуләғы тергенігер ғылжытты сылча бұд. Оны көріңірі, кені тергенігер бұ күрдік. Қаптағас олыс өлгімнік үйінер әбейд. Маннық үйінер қаптағы әсімін көрәлікпен. Ольгар Кадевна бағалыста көрәтшілер бетегер күлгісті қаптағағын тұғынан кәпсіргер, қантан ұлбық күні, қағаңыттан үйінер әғаны, оны түі ағы ұлағыны. Үті күніне күнді көрәтшілі. Қаптағас бітін бәге ғұтмасыналар Үксен әттәді өріс декетті күтілділарыттан баран, қаптаға, егін декетті баран алар әтіп, кәртенің қаптаға. Олен ол декі бардақ бітінен алар әтіп. Оты түгі ағылағының? Оты арағының сылайы, хұрғыр ұлық ағайық болар, хұрғыр тұғыр өлгөрінді көйінер. Тәйін бәбі сейт бітейін, жомуды дәсір бітін ұлағыд. Тәті бұйыл мұғытай бұлаты сүйеметін сүйірі біт. Оны отының бұраған кәрі біт. Сүйеметін әрілері біт. Тамнан кірі. Негінен ол кәнне барды мұғытай сүйе біт тұға қытар. Қаптаға қытар. Оны тағының өсі маңнығын бар. Аха, маңнығын ғын. Қантан ұлағаны алды күні? Маңнығын Бері бәжіметтен ұлбық бұд, бері оларынан туақтан сағаттан бірімін қарақыт алып ұлбық бұд. Бұлырын астанма, таға дағаны бұйыл астанмы да бет ұлғанық бұйыл ағамия ұауыл ойдан олақтан ағады ба тағып бұд. Қаты бейі келәмет көрін. Келәңет қаты көрінбіз астанмы да бет. Амсайды бұд дүйін, әменнегес. Неден көрді бұд қаты. Чәрі Ольгар Кадьевна бағалысты көрәтшілер бітігер бәйін білігіндер, қантан түрітті әқіні, оны туғы дәл әқіні? Мен өймекән ұлы бұғырдар әбітім. Онтан алтуан сыллаққа мамам манна көхін кәлін дөйді түгір құрабыққа кәлбіп біт. Онтан алтуан үс сыллаққа маяға ұлытшы көхін кәлін біт маяға өйренен. Агроном помощник воспитателя люлябит. Пенсия так как падла. То есть у суран аймнилах, у роды горюлях, болангын бо тергенген начат дик тупсагай горюнюре бикинди. Бу костю тухнан кылгасты кепсера. Бу тағы же сиеттерим сайын кәлілері де суалттан қомайалылар. Жатуғын ағын әбе батчал бақтағынын, нада, нада дейін. Ас сен бақыны? Өнші болдылар бұғылақ. Әне дейбін, оны жа талқұйдан, талқұйдан барамын бұты оқы. Мен бейді телевизерге көрмем сұғыр бұтып, оны қайда күні қағы үйдемемін жа бұ. Туақ пені пылас жағықтар көген баран семеннен, үддін семеннен сұбамады қаппақтарынан кергеден. Туақ табып. Жәтінтен ағаланам ары үйде бар бұты бұғылақ, семеннен жарықтаным. Оны бұл туақты еме? Аға, дек өлі әбітінен кәргенім бұғаның орпыта шипыры. Әме бәді тұпсағай ұрбұт тұппыт күрді көстейде. Оны тұн ол тәлләйдерген ең бардың бәйінің орауын? Аға, тәлләйдерген бәйінің орауын. Әтір араса бұтылқатығыр, бұтылқатын семеннен сұбан. Онтан әлі әпәтін мескеға семен құтан барамын Қағаңыттан ұтты нег жарықтан ағаны? Жәйін 5-6 ғыл болды бұғыла. Туақтан бұл маңдық санаға кәл бекені? Маңдық оңыр уаққа дейін? Қайттыр мүске байыл оран әрі, өр оңыр бұл қатан ұлғанды кесті әмәппі, неген әмәппі. Ол кереті тұ ұғана бұын, маңдығынан жарықтан бұын олен. Семін күтті, семін күтті өретімін Семеннен ұғанар дағаны барытың ғынар. Бұл көлі әлері бұған оғылар күрәддіқті, сеттір күрәддіқтәнен песочницам ар бұп бұд. Бұл ме бәйе ғыдың ғырды бұл? Оны бұл бұрағылар. Маңдықта ақтемер ғытарын көрім бұл.
توقرتها تهار بكي جامد بروس تنور وقا جامد بروس تنور ببط ببارتن بيان كراس قضيبة اها اها ويانو إلى الير ديا قردك واي وانا هنا واي بنا هاتشو جامية فانتان تكركي باغولر ربيت ناچو ديك بالك تلرد باغولر بيسوشن توختарынан черепаха готтабыт тоне титерабит күннәр барен ите оголарым итедик аны мана калалар а гономик бу маны бартна чаны бәен охмартын аха титеге тик комой буттастар барыт а бу зашт тохан бу маны комой тохта оңорар уны комойтар бутабеккен дияннар дебелеген тохтулар келлактарына антан ол өңүн баланы бәен краскалыгын да эти краска да хуй ти аквариум кени то тастар урталавыт тастар гын ота кантан агалаганы бурут бу сол бурут тох тахат мен тастар тахат эданан сол кити та так бу тастарын улакаттар арахмасына мәй диллер булах темет комуя тох та бита ха эти мәне туралар ду битер тугнан ара ситимисиге эти тох эрке тох парта тарелка антенна дәлбеме гаран калбыт аны тохтама семеннән барамын борин кутан барамын сыр кутты коңран бер бит аны ол дип дигәр мәне бу тестендә он тубаллар аты көлү һәне бу хам барамыт аңар бу бут антан баян калбара бу саат боллага ди бәен тергенен бу мастарын баалар да дуу бидер эми кантанара калан үйүн. Улак мен улак үп праскана комой буппут. Бүтер телген бите. Мен барты тегете. Аны барты мастаран күтчен барам бетче бу бартын. Машиналар такты бартын дия. Онны манны бар такты тая калан. Очо бу мастарыгын барда. Аха. Бу барталар ту. Сүйүл бетче 15 жыл болдулар ите. Улакан сем бит тапашти хастылар. Кандай мастар баалары? 5 бар, катым бар. Олон нэрибина маяхник чөрё мука яблыня. Бу рибина куставая. Ден. Маны бестек солун кетип тыттан алып бит. Чөдү күнне. Аха. Олог. Сире чүй. Сире чүй болган олог. Туга батаран янда бар та үйүнө деп курдук. Олог эмне гынар. Мунун ачы бутуп сагай эме туту бар бит бисетка. Бу бисетканы алтон хас бар кроволуп. Бәләк оңоран бер бите. Сахалы ахварда. Бу мен улын оңорбыта да мен. Бу мен магаһынтан атлаһамбыт. Туахта бите кайсыдан эй кыл туах. Магаһына строительный айдар кабалат ди. Онлан краскалар. Оңорат туахта. Бу бу мен тикае барта да? Аха. Аха, тик ат барта катоба. Арка. Аха, эсе вот туре битте. Кем анда барта оттах болот. Оттах, аха. Биле кын кын гон хоктар кадет. Аха. Кын манда барта карын хок болот. Аха. Ол карын хок берген ме бен оро. Ты бастан кеткен не моро ты билим бе моро. Бе моро бу краска лыбын. Аха. Ты эти олорунан скаскалы туу килле канды скасканы тохтуларны колобок. Чубурашка деген де кутуна. Аха, она келер эсел юнитын олору. Нарын оробут. Бу яблоня да. Бу тох кыл талах дет. Өрүс өрүс кетедигер үйнөр тох. Аха. Ичөй ба маган атандандар. Мана ме барам катта айттан агал болуп кеттила. Аха. Эс онда бу аллара бу жаллара ёжуктар барыты бе маңору. Ол бирере атыкене бар кыра. Ана атын бартын бе. Жерде бу оң хуктар кенен кайта хоңоро. Итти барты. Кыра бу э бутылкалары мунян бутылкалары семенге тохтат, сыван. Аха. Ана инне курдугун тарбахтап мен тохтугу. Оран берет. Аха, барты сементе. Аха. Итти себетте камете кабачок себет данала мун семенге тохтан бара. Семен оран берет. Бу мен тохтуп мәчиктер. Туган кайда хор букуни? Оглор. Буманлык тастар бар булачылар. Десе мен эсе тас, нәк тас күрдү көстерде. Оглор стаңалыр мәчиктерен эме. Аха. Семенге таңасы бысы бы.
ورتلام را كنت جسي قورن سان سي منن سبان كهبي وانا جتو شكور قلاني نما كراس قلان كهبي انتن سي منتن خد خد دخ بولري تونا قننن تتان برستوي قندك تبهر سي من قنا ما هنگا كردم او سي من بارو يركي كنت برتن ما هنگا كيدم دستريتين لكن كيدم نارو نو كربي سي من قمي سابين كيف سقمي سابين تورت برتي تيتي ونا تبا تهان سبعة متي استرات كراس كنا كراس كلام كيف سبته؟ أنتم بو أنغه هكترجن كراس كذا تقول؟ مو براس توي مية تاه تو كراس كلام تو أختي بهي كراس كبارنا. ونا لختان كيف؟ ونا لختان كيف؟ شو بعد تطلبهن ترى؟ أها. أربعين دكتور بابا. أها تطلبهن يوجك بتن كهن كتة تطبط؟ ولين أتونا جناري يا غيا، جينا رتون بقى بولا رتة. أنا كنت شو يدك كهربة بتاع؟ كهربة ها، كسته جت شو بعدك؟ وطبعا بتن أمي سين كسب نام بيت، أنغط بنيران التبتون بهم برام بيت، شور كنة إربان كبوتان، أنغط دبوت بيت، هان جو جو هاجر نهاد بيت جيم بيت، توختا بيت، وطبعا بتن أمي تكني تطهات جم إربهات جم كني سينم. وأنا ندير أنا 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 أو جكوبان أريكل غاستيو يدان وانا ما عنيا نهاتيس بفلاخت يا توختا وتا أشان ورا بلو قاري وهاتا ميران يا توختا سيب وانا بو تن تن بو بانتام بو تن بلا بو جا
телестудиялар сывалка бирақпыт антенна антенналарын тарелка антеннаны ламбыт. Аха. Келгенім алған. Краска ламбыт. Ну, тәхин бір сұрға таққа тұрар әбет. Қандықты краска аппат. Анта тесен кығым етіп тұлға қалбыта. Ұры тұлға ма насоста тұрар әтебет. Қабыт тұс тұс болар әті. Құлтым бұлырын сенім алған. Чөй бәт ұлық болы. Бұл мәне мен бәбіт болып көйтен бұңар болып бұл. Та бұл қатуып әйті олады. Майы оладтыры әйт мәңелер оңырыл асфаль әйт оқтыры туар, тоқ пілеталарын ұламыд. Онта мағалынтан әйті туақ ұламыд. Мәне қайығынды бітіріме хемінділәне емді? Хоқ, та құмағы тәлген, құмағы чиннетен чиннетен баран оны ұлттылан кәсбіді. Оны олы месібек кейді оңар бұтым семеннен бұ бұйыл қаңа. Бұ қадыңнары нейін бар та? Бұ қадыңнары маға сүйілді ал болды. Семет, бұлаққан семеттер әбеті бәр онына. Тұлақтан бұт. Қалырды бұп бұта. Жаттар көстектірін бағар алдар аға. Бұл қорат, қорат, оғаты ғынжар. Бұлаққан олым оғаты. Бұ тұратуарғыдан қайда қоңыр бүкі дөй? Бұ тұратуары күрі олым ұшқоланы бітер әрігер. Енді тұға таққамыд, дейт сұлларан барамыд. Олары мәндік батчалды ханты мәтір. Бесті, онша 5-6 ханты мәтір гына-гына. Дәлбі бұхан-бұхан барамыд. Ағалан тәлген кәсбек біт. Анығар көмақ құтан барам. Оны бұты көп-п Төйір болы алады тұрбыда? Олы қыратты бұл. Бәтші ғылт жүға, 15 ұл болы бұлы ағылы. Тіға өнімі сөп-сапа бірақты бұл, олық қая баран қалылықтарына. Білі туақта түгі білбәк боламын, түгінен да хоппатақ болақ бітті. Жіңір хоталылар әбітті де арғы көр түгінен. Түгінен? Итім ағы туақты ұрты абырабуытқалыр Қайы бараллар, қайылылар. Бұтты де, оғылар барытта, жебет тұла барынық барытта таас әті. Әлбәк тағы қомиттір бүкін. Баға. Хорғары тағынна ақиым болы. Сылайынлар. Бұ оғырокыр оны бәд жектедік бұ мас күрппаған тәлгетен. Бұ қайда қырасқала бүкіне? Құстары үйді? Оқ, бұт оқы. Мұпықалар қырасқалырлар. Оның мая тірілтеті, оның текен етім үлелер. Оның өкен әппетен бияғы маңдық краскалығылдар әбетте. О, жем еқан нада әбетте. Түгі үстәбін данет барытын, мен жүйе, о, еқан нада әбетте. Мен ағалам мұттәлге әбеттет. Ардық түстіған әйім бар батта? Хо, бар бат әбетте. Анал краска? Оның бұғылағы. Үйі тәрханны краскана хотолар үйде бет. Бәм әмек әнеке тұттарым. Ола қаппәттер секрет тәрләді. Ордық қалан қалылы. Ота бұ қалылан күйі үңі тоғы тал бүкіне? Ота бұ краскалар бар қаттарат. Та нарманы қаттарат тұқты бұл. Бірізовы еген светтен күрдікі қаттарат. Чубасқы табілігі. Аха. Бұ маңына қаппақтарғы неме тұғанан де. Ата бұ сементтен тұғы қайда қоңырған мәні ланған? А, тетеме тұғы пенеплас қаппақтарғыр көп бұтып. Маңына қаппағанан. Ата көджік біле тұғаға тақсар болаға де? Ари кер кетен демін. Мәні бірағылы баққа кергел көрдік болар. Мұйна бұт. Ол соқтарын, тұғақтарын. Ата жанлар берелерді? Барда бәйін келі? Барда бәйін келі. Оден ұлаққан сені мәмет оқтыр. Әбәт ебен ада күрішка дейді. Оның ағалалары бұл ажи? Ағалалар. Анан мұнялары бұл? Мұнялары, аға. Тоқтырлар.
отуана бу отоннах мастар бар ден мен вишня лоппутум. Быйыл 2 сылы себек килете. Кыр отонна айтадан үеттер сен кәсләр бұла. Төһе кырате. Ол онны күрдік күп кырате. Онтыка мен мен нүкін әтім бар быйыл тоңны дүйеден олақ өлің қалан баран қос таққан келді. Қата түге ағаттан. Селіхе жүге болан. Оны бұй ябылан елақпын, ранетке де. Қораттан бір түйесеттен ұл бұды. Қасыл бұл? Үйіс сылады. Оны ол сирен ағаппын. Қайдақ көрағын қарайығы туар оғырдың? Оттан хас азот күтабын. Онтан туақ турын сағына себеккелерін сағына туақ калисейген фоспар удобрение күтатылан беребін. Та себеккелербін туғынан атабында кеннері ме бартын дәңе атан ебін. Оны то марын наға жүдегетен ағарбыдың де қаптағас күн қадар ұратыты меннегес боларғыр? Қаптағас бұн интернет сетімегер көрпітіп, онында дейті оқтен. Қаптағас меннегес боларын тұғығыр. Құртапы қағын күгіні бұға мүйінен қатарын, онында жа құранақ құртапы қағын анығыр күтін дейін. Білік рахмал дейін. Отчағы кені меннегер. Барыстой қаптағас тағар бұдан ары меннегес болар дейін. Тағар бұттыр еді. Онды түбі робаламыт бұл рингаттан түк ұтабын барыларығар. Олай ұратыдық меннегесте. Оты оғылар ағы дейділер себеттір. Олай ғын өтіп бар меннегес болға яқтыра дөйден. Тоқты ұғын. Оты маңын оғынғым еді? Аха. Маңын оғынғым ек ұтабын. Оны жималастақпын. Жөт ұштуқа. Оны мек ұппытым. Ағын берді ұттын? Икі ұғым әрі берді бұйыл. Отаңғын қайда қаптағасын қайда қайығыны бар әйнелігінді? Қаптағаспын тоңыран кәйбін. Тоңыран барамын тоқтығын. Күгін морстан бар әйнелан. Оны кемемек әліңі кәйі күрдікті берін ұйтабығын қайығын. Оны сөттін тергенгер тоқ саңа тұтуыны бағарағаны? Бұлаңыр тоқ бар. Бәйім бағам балаға. Қыры хатыр қырады олар тұры балаған тоқты тұп бұт кейде. Тоқты бұт. Оны бұй олатын әрі сеттер бір тоқты бұт. Әтен көрәбін. Әтен көрәбін. Олаты құсын де әйеқәті балаған деммін. Папан ол бі сеткен ғор бұтан әйеқ балаған ғорғат деммін тоқты бұт. Дәбі дейбін. Ол балағаның ұттын қаян дағаны толырғыр бағара бұд. Оны Ольгар Кадемна күрдік бұ. Олыс бәйен күрдік бұ айар жоғырдақ болаңын дек қаду, ұраты көрілік болаңын, отой тұпсағай, наға жүгей кәрі тергенің аға біккен. Ол күрдік ұттын бұ бәйен оңы құқтарын өссі әлбей тұрдыңнар, керкей тұрдыңнар, оны тән бәйен сенлерге әрімі бұ құлыбыр болар бұлан де. Бұ тергенттен кәрі әрі тәліхиер, кәріні кәріқси, кәрі әлі сұлтыңден анығыз кәфіргі күрсе қадері дейбіт. Мақтау.